Gunor uddecche moitripurno ashirbad bitoron gurinei hoyekkan hoda batta hobatte arombo gorongor. Ecche ei punyo onusthananot egottor oinei, egottor onar uddecchoan olode amar ikko bishisto murubbi, dangor amar gedi, tar bacchorik se punyor dan onusthanot egottor onar uddeccho olode ami ta uddecche punyo bilei dena. Hi dhoronor punyo? Jemon edokkon song tumi je sutropat sunila, olor gurinei thanan ekkan olode, sen ekkan punyo ham, sen ekkan bhabona dokke. Te aro olode daniyo bostu age, se daniyo bostuani utsorgo gurinei punyo hamela. Se ei punyo pholani bana bile muri jeyede se bektibo pebogoi senne noi. Jara baji than, taratteo lab. Taratteo ibeni bhag age. Bishesh gurinei ami do ekko porolokgoto gedir uddecche ami ei punyo hamani guri. Te se punyo haman amar muri je gedigune pebakkoi se hono ekkan guarantee-o nei. Jodi tara no pelegoyo, je nijor oi se bhaggan. Haje punyo emon ekkan jinis, punyoan olode mono bidire anondo lab gorana, pappan olode mono bidire dukko utponno gorana. Iben olode pap punyor bekkon. Jara nahi bojong ham guribe, tara monanot nahi sob somoi gudur gadur ekka bojong, bojong sinte utponno oi. Ta jara punyo hormo guribe, tara monor santi oi. Iben olode bekkon, punyo ar pabor. Satte Bhogoban Buddho hi hoye? Puññañca puriso khaira, khariyatena puna punaṃ, thammi sandaṃ khariyata, sukho pabasa uccayo. Jara punyo hormo goron, punyo hormo jehetu jonmo jonmantore suk santi boi ane, senotte se punyoan te bar bar, bar bar jene gore. Jene ek polla gurinei te stop no oi. Aro hotte, papañca puriso khaira, nataṃ khariya puna punaṃ, thammi sandaṃ khariyata, dukkho pabasa uccayo. Orthat, je nahi ekkan bojong hormo guribo, pap kormo guribo, se bojong haman jehetu duk eje, siyen jene bar bar, bar bar te no gore. Ekbar gurinei jene te stop oi. Iyen Bhogoban Buddho hoye. Hejo senotte jara geni manuj, porokal bicchej guriye manuj, tara bojong hamor proti bitrishna on, gom hamor proti akristo on. Iben olode pabi manuj ar dharmik manjor bekkon, iye, tarotommogan. Hejo senotte bilinei amar porolokgoto gedi, jibe porolok oi je oi te. Te edokkon hudu jeye, ami hono jone hobor no pei. Hoito emon ekkan jagat thei paregoi, ama punnoni goji lobar moto henne khomota thebo tattun, se dhoronor jagat thei paregoi. Senne jagat judi thelegoi, tar ei punnogan obosse hamot dibogoi te. Ar judi te manob jonmoyo ejegoi, debota jonmoyo sorgot o jai te, te ei punnoani no pebogoi. Jehetu Bhogoban Buddho hoye, emon ekkan jagat tha pore punno onumodon gotte somoy. Ami je punno bilei diye ta uddecche, te se onumodon guri pare para se dhoronor jagat. Onumodon gora puribo tar, sot sadhubad de puribo. Te je hono manuj muri janar poredi dhormo guri dide ami, punno bilei dide. Te judi se punnogan judi goji no patte, goji no lole male, goji loi no patte male, sen no pai oi. Jemon sadhubad de pore, sadhu, sadhu gurinei onumodon gora pore nahi, age Tripitokor moddhe. Sadhubad dinei de onumodon gora pore, tar pore te sen pai te. Hintu hoyekko manuj agonde, hoyekko pret agonde, moranar poredi pabor eto bari oide sigunor, sadhubad pojjonto dibe na tarattun no janon de. sadhubad di no janon de. Senne agon. Sadhubad di no janile, gyatigune hajar punyo hormo bili dileyo tar je no obo. Je no obo oi de. Iyen Tripitokor moddhe age. Senotte bilinei ontoto pokke baji thakkeyo dhormo achoron hiju gora porede. Baji thakke dhormo achoron sobai no gurile male, obbej no thele male, sadhubad yo di no janon doi di, senne agonde manuj hoyekko. Ei senotte ek somoye iye Mogolayon Bhante pindo soronot jade jade bile ikko peret, peredi, orthat peredo mile ai, mile peret. Ta loge loge jaide. Jedak kedak thigini gurinei. Ei te ekdine ikko bhante pijor ecche bile. A bhante to loge loge hitte ikko peret ikko jai to loge loge. Pindo soronot jade. Ta Mogolayon Bhante sot bile uttor dede. Ibe olode ago jonomor ma elode. Hintu eto pabi elo, punyo hormo etobar bilei dinei diyo, tar pore te je no pai. Hitte no pai? Sadhubad di no janede, di no parede. Mone no hoide sadhubad dibar. Te sinne hi gocche? Pindo soron guri gara ecche goi, ek sabet peye goi te, siyong. E sigunore be bhantegunore, jedukko bhante elak, 500 bhantere nahi te se sabekkottun siyong didi. Siyong didai te songho dan utsorgo gocche te siyot. Orthat thamma uddecche dan gocche te. Te sinne te peyede nahi te, se songho danor phol, punyo danan. Se agede etobar dede no payo, sadhubad di no janede. Jeredi hitte peyegoi, bhanter proti, Mogolayon bhanter proti sroddha utponno oyede se peredo milebor. Te jeredi senne sroddha, emon sroddha iye oye tar, jeredi sadhubad di jannede. Sadhu, sadhu gurinei gojei loi jannede. Ei te se punyo onumodon guri pacchede. Senne age. Te senotte ontoto pokke baji thakkeyo dhormo achoron hiju gora porede. Dhormo ranga hala sombonde hiju ekka udik pa porede. Tar pore te moronor porediyo tar se sojjagan thai oi. Karon ama dhormoan olode achinna kamma hoide senore. Obbesgoto kormo. Jiyen ami sob somoi obbes guribong, se kormoan amar sob somoi monanot baji thai. Judi bojong hamani ami sob somoi obbes guri guri thei, moronor poredi amar monanot je siyen thai, baji thai. Te senotte gom sinte utponno no oi. Te jekke nahi gom ham guri guri ami goda jinghaniyan hadebong, moranar poredi sen ontoto pokke monanot baji thebo, obbes thebo tar. Achoronor darai te se punyan onumodon guri paribo, suge thebo goi te. E se dhoronor age. Aje senotte je hono manuj, je hono amar gedi porolokgoto ole male, porolokgoto onar somoyot jodi ami thare thedi oi, sot nahi hobor pa jai je ei manuccho moronor poredi hudu jebo, norogot jebo nahi, na sorgot jebo, na manuj ebo goi. Bhogoban Buddho hoyek babodor hoye, manuj moranar somoyot hiyel guri thele, je manuccho morong morong somoyot, ekkan tijjok prani, sugor, sagol, guru, moj, iyan ere debo, tijjok prani nahi oye sibe. Je manuccho moronor somoy andar guri dege, hissu no dege, sibe bile peret jonmo oye de. Te jibe nahi dor gore para guri dege, happon didi ekdagi senne dega jai do. Senne manuj ama somajot do. E amra o ejatte ikko degonge, ijekkari udede ore. Tagol loi bile lore anonde tare. Degede. Hakkon poredi mori jeyegoi. Tar mane norogot jeye sibe se manuccho. E senne age. Te je manuccho moribar somoyot ranga sikchik habor, ranga rong, te sobone dege, sibe ne manuj jonmo oi jebo. Jibe phul bagan biret biret dol, thagon bondor biret biret building sobone dege, se manuccho sorgot jai. Ei dhoronor Buddho sastrot age. Te amiyo ikkine hiyel guri thele gome dale je sini ami udik pebong. Haje senotte iyen olode Bhogoban Buddhor hoda. Buddho soyong te dibbo chokku loi te je upolobdhi gocche seni dekke te. Te senotte ta siccho mondoli seni Tripidogot ligi rageyon. Seni ama idu oye, ikke ami seni achoron guri. Haje seni Bhogoban Buddhor amolot jini ghotona ghodi jeye, ikkine je se ekoi obosta. Karon prakritik niyom no bodole. Borong ama idu ikkine somoyot bodolede ai. Jemon ami sigon thakke, jekke sigon elong, debabo jokke dot dhoribo, Jare hombol ucche, ruji ucche guri thei thei hu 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 guri. Ekkene senne jorot deba jorot duri gadi sode. Fan lagede aro udo gurinei. Tokke jar guribo. Tar mane poriborton oyede hoi bojor? 30 hoite 40 bojoro bidiredi etto poriborton oye ama ei somoyot. Hintu Buddho niyomani, jeni Buddho desona gocche, seni poriborton obar nei. Seni hajar hajar lokkho lokkho bojor oleyo poriborton obar nei. Karon Buddho jeni hoye seni olode prakritik niyom. Seni bodol obatte nei. Jemon belan benne ude belle dubegoi, pugedi ude pujumedi dubegoi. Iyen ekkan chirantan sotto, mane prakritik niyom, bodolibatte nei. E se dhoronor gurinei Buddho niyomaniyo no bodole. Buddho jeni hoye seni, Buddho amolot je dhoronor, jemon ei sutro pat jigun nahi iye guri ami, Buddho amolot jenne powerful elak, ikkine je se ekoi obosta, ekoi powerful. Sutro uno poriborton oi, Buddho hodaniyo poriborton no oi. Se karone je hodani ami hoi, siyen olode Buddhor hodani bor dinei di tomare hoi di. Ekka ekka ikkine jugo senne upoma di diyo buji dibatte sei. Senotte ei somosto manob jinghani lonayo ekkan dangor durlob agatte ham. Hintu manob jinghani lonar porediyo se manob jinghaniyanore gome dale rokkonabekkon goranayo moha kothin oye Buddho. Senotte Mohasutro moddhe hoye, "Atta samma panidhi ca etam mangalam uttamam." Nijore nije gom pode porisalona gorana, iben ekkan dangor uttom mongol oye. Hintu sobbo manuj nei. Sohoj manuj nei, sobbo manuj nei, nijore nije gom pode porisalona guribatte. Te gom pode porisalona guribatte hi lagede? Somajjeun gom lagede. Gom manuj lagede. Gom somajje de lagun no pacche oi tui, to jinghaniyan odoboton oi jai oi. Emon hoyekko satro henne ekkene dega jai do. Hostelot thebakkoi, bojong somaj sebagot poribe, drug addict obak. Ekkore sej jinghani, hudu ar. Ama idu hoyekko sromonon dela luon doi sidu, okto okto. Ar se drug addict manuchun hi sromon ole suge de janon de aro tara. Suge de paron jodi. Tara dusto hamani jei no saron. Emon agede ama hiyongor obostagan. Ekkan se sadara gele aro se agoj baj pocche de sindi. Oi ekkan boitok baneye de Buddho judi thakke. Mane sot bojine boji ekka pir pir abado se hamano indi. Sot bojine mane boi pottok mari dakko sromonune. Senne uddeccho le ekkan pakka guri de. Hintu siyen oyede olode drug maribelloi, dendra sumibelloi, biri cigarette hana, senne jaga oye siyen. Ei sot jui guri ebak, indi phone guri ebak, somajje gunore bike ekko bari dibekkoi, sot ham guri aro ejon do. Hobor no pei ami hono jone. Karon dusto manuchun, bojong manuchun, ek polla bojong obbes ole, sen pelade kudin, sen no jai de nahi, pele no pare de. Emon dhoronor obbes oi de, heje heje rume rume somme oi de, se bojongan. Senotte pelebatte sombhob noi de ar siyen. Siyen bana bile ei jonomot tumi degotte senne noi. Jonmo jonmantore thebo siyen. Ei jonomot je jai, aro ek jonomot taro je siyen obbessan thebo goi. Ei se dhoronor oi de. Senotte pap kormo Bhogoban Buddho hotte bijo dokke gurinei ek guri di thona. Bij jemon nahi ekkena guri heleyo muri pai. Thik bojong hamano ekkena guri golle maleyo duk paide, jinghanit duk paide. Ei senotte Bhogoban Buddho ibeno ta gurutto di, punyo hormo golle male prarthona guri di ami hi, jemon pani dalle je prarthona goro tumi, hi prarthona goro de? Imina punya kammena mame bala samagamo, satang samagamo hotu yava nibbana pattiya. Jedok bilon nirban lab guri no parong, sedok bilon ei punyor darai jonmo jonmantore bojong somajje lagot no pedungoi mui. Geni somajje sob somoi lagot pedungoi, iyen kamona gora jaide se. Pani dalle je sen ucche iye o jaide. Haje senotte somajje darai olode hodokkani jinghani borbad jai. Senotte seni sob somoi sotorko tha porede. Hugun bojong somajje, hut gom somajje, sinenayo ekka seyo aro gyan lage, Bhogoban Buddho hotte. Gyan no thale male seyo sinibette nei. Hoyekko emon dhoronor manuj agonde, parangi manye dokke bile agonde. Baredi sele dol, hintu bidiredi moha bojong sigun. Ta sigune hi goron, nitto chesta goronde, bojong sigei dibatte manuchunore. Parangi manye dokke hoyede Buddho sigunore. Hi parangi manuj? Parangi manuchune bile kamona goronde. Pholonore ekka parangi uttoye, hub huji odung. Enne bile kamona goronde. Hitte tara ek gacche guri thei pande. Te parangeye sibettun judi udile male aja acche guri thei paribe tara, so hai guri thei paribe. Tara ekko acche guri no toba. Thik sedokke nahi. Bojong somajjegune babonde, ibe je gom manuj, tara judi bojong guri parong de oi mui, se ikko mo somajje olo. Ei sen babine bojong manuchchune bana bojong somaj, bojong sigebakke sigunore. Ei senotte olode se bojong somajjegunottun ekdom durot tobatte hoide Bhogoban Buddho. Te senotte jara punyo hormo guriba, tara bojongottun ekdom durot thana dorkar. Jara dharmik manuj, tara bojongan sinine sini se bojongottun durot guri sori tha puribo. Ar judi bojong no sino de oi tumi, sale ole jinghaniyan se eto odoboton oi jai oi, dukko sagorot je bajon doi manuchun, iyen Bhogoban Buddho hoye, hi duk sagorot, bhobo somudro de, moha bhobo somudro guri guri thanda sigune. Te senotte jara dharmik manuj, tara sob somoi punyo hormo ande gom hamani loi ludu ludu guri thebak. Ar jara bojong manuj, tara sob somoi bojong ham loi ludu ludu guri thebakke. Ei senotte bojong no obatte chesta gorana, ai thakke. Ei bojongot emon obbes thakke oi de, hintu satte moha kothin je. Tumi nole feel guri theyo, je hono ekkan nesa drobbo, jemon biri cigarette hanayo ekkan. Obbesot ekdom sohoj. Hintu satte moha kothin. Nesa drobbor emon ekkan akorson agede, je nahi obbesot hakke oi, hintu satte sohoj noi. Mui sette honge bok tok to. Mod heye manuj, mui mod itte bera no degong mo jinghani. Ene no han sotto, 1 bojor no han, 2 bojor pojjonto no han de, no hei de paron de. Hintu aro atte guri han do. Karon emon ekkan akorson agede, mo mojjela ekko elode, mod heye, mod hai, puo dali de, bojjo ali gore, te mo mojjela gore, puro je guri donge, mod hacche du senotte. 2 bojor na 3 bojor poredi, pije gorong ek polla. Accha, holona, bhante bo, buro bhante bo, tui to dayok thakke sicche mod haj. Te ikkine modo baj pele henjan pacche. Uh, bhante sojjo no hoide, hoide ekkore osojjo hoide. Mo mujunge hotte se. O ta somajje mujunge bile hoide, thum baj paide bile sekke hoide. Tar mane 3 bojoro poredi hoide thum baj paide de. Henne akorson. Jan thum baj peye, koyek bojoro poredi sob habor bile alai, je sene udi aro. Ikkine se obosta agede, puro dali dena, sugor dali dena, mane bojjo ali gorana, mod hana, maramari gorana, ei nolan expert. Ei senotte olode bojong manuj chesta gora pore, gotte gotte eto geni gyan lagede, se bojongani itte somoy onek chesta lage, prochesta lage. Prochesta gotte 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 te parede, hintu geni manuj lage. Sokko manjor gyan agede, se dhoronor gyan juri pacchonde. Sokko manjotte noi. Senotte Bhogoban Buddhor gun ekkan agede hi, "Paccattaṃ veditabbo viññūhīti." Ama dhormoan bile gyani manye sohoje buji paron de. Ogyani manye sohoje buji no paron. Senotte gyano dorkar te, gyan nijettun nije utponno gora pore. Manjottun no, udol lage jinis noi sini. Utponno gora pore te nijettun nije. Ei thik se dhoronor, ei je ama porolokgoto oye je getibo uddecche tumi punyo dan guribatte, aro tomar goror mongol, mongol obatte jodokkani tumi punyo hormo goror iyot, ei punyor darai tumi iho jonme poro jonme suge thago para iyen kamona gurinei, aro amar porolokgoto getibo ei punyoani penei pei tar jodi dugo jagat thai oi, sittun jade madi ta uddor oinei oi, te suge thokkoi ei kamona ashirbad gurinei guri mor badi hoda iyot oi sej guri dilung.